Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian hari ini anak-anak? Alhamdulillah baik semua kan? Baik anak-anak, sebelum mulai pelajaran Pak terus absen dulu ya. Siapa temannya yang tidak masuk hari ini? Ya. Kemana dia? Sakit. Dia sakit ya. Selain itu semua masuk kan? Bagus. Masih semangat kan untuk menerima pelajaran pagi hari ini? Baik anak-anak, sebelum mulai pelajaran kita berdoa dulu. Berdoanya dipimpin oleh salah satu teman dari kalian, yaitu sebagai ketua kelas. Ayo ketua kelas memimpin doa. Siap, berdoa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma waj'alni minas sholihin. Amin ya rabbal alamin. Selamat pagi Pak Guru. Selamat pagi anak-anak. Setelah membaca doa seperti biasa pembiasaan, yaitu kita membaca surat Al-Fatihah dulu. Bersama-sama kita membaca surat Al-Fatihah dengan tujuan yaitu agar kedepannya kita menjadi anak yang pintar menghafal Al-Quran. Kalian paham? Nah sekarang baca Al-Fatihah, yuk membaca Al-Fatihah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Pintar sekali kalian sudah berhasil menghafalkan surat Al-Fatihah dengan baik dan benar. Sekarang anak-anak, yaitu kalian masih ingat gak pelajaran minggu kemarin? Masih ya? Kita mempelajari apa anak-anak minggu kemarin? Cinta Nabi dan Rasul. Dan kita coba mengingat cinta Nabi dan Rasul. Kalian tahu kan yang kita pelajari kemarin? Nabi siapa saja? Angkat tangan. Kurang keras? Nabi Ayub. Yang lainnya? Rian? Nabi Musa. Terus lanjut, ada lagi yang tahu? Ali ya. Ya, pintar sekali. Jadi kita anak-anak kemarin mempelajari cinta Nabi dan Rasul. Ya, Nabi dan Rasul yaitu berjumlah berapa anak-anak? 25. Nah, kemarin yang kita pelajari ada 4, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Ayub, nah dan Nabi Idris. Nah, kalian tadi lupa kalau ada Nabi Idris. Sekarang yaitu pada hari ini kita mempelajari tentang iman kepada malaikat-malaikat Allah. Kalian tahu kan? Jadi begini anak-anak, siapa yang tadi pagi berangkat ke sekolah berpamitan kepada orang tua? Oh, semua berpamitan, pintar sekali. Kalau gitu kalian jadi anak-anak yang pandai. Kalau sebelum berangkat kalian yaitu berpamitan kepada kedua orang tua. Kalian tahu tidak? Kalau kalian berpamitan dengan kedua orang tua itu ada malaikat yang mencatat perbuatan kalian.
Kalian tahu? Nah, kalian perbuatan tersebut yaitu perbuatan baik. Siapa yang mencatat malaikat perbuatan baik? Angkat tangan. Oh, ASEAN. Pintar. Apa itu? Malaikat Malik. Oh, malaikat Malik. Benar apa salah, anak-anak? Nah, salah siapa yang tahu? Benarnya? Dinda. Malaikat Raqib. Nah, pintar. Yaitu malaikat Raqib. Malaikat Raqib yaitu tentang mencatat perbuatan manusia amal baik. Jadi amal baik kalian semua itu dicatat oleh malaikat Raqib. Kalau yang dijawab ASEAN tadi malaikat Malik, yaitu malaikat penjaga neraka. Nah, tahu kan ASEAN penjaga neraka. Nah, baik anak-anak, kalau gitu Pak Tulus kasih kalian simak video yang ada di YouTube ini tadi. Kalian simak dengan baik dan jangan ramai. Dan mereka adalah hamba-hamba Allah yang senantiasa taat melaksanakan perintah. Mereka tidak pernah melakukan maksiat dan membangkang terhadap Allah. Melakukan nafsu iman, kemudian dalam neraka. Dari video tersebut, gimana anak-anak? Apa ada yang ingin ditanyakan? Nah, oh ya, Glorita. Oh, bagus. Kenapa kita harus beriman kepada malaikat Allah? Ada yang tahu dari kalian pertanyaan tersebut? Oh, siapa yang bisa bantu jawab? Terus, ayo. Rian, bisa bantu? Mengapa kita harus beriman kepada malaikat Allah? Nah, jawabannya yaitu anak-anak karena bagaimana? Keimanan kita terhadap malaikat sama dengan keimanan kita terhadap Allah. Nah, jadi kita kalau iman kepada malaikat juga termasuk iman kepada Allah. Sebagai hamba Allah kita harus iman kepada siapa? Pada Allah dan juga kepada malaikat, karena termasuk dalam rukun iman. Tahu kan rukun iman ada berapa? Ada berapa rukun iman? Ada 6. Salah satunya yaitu iman kepada malaikat. Iman kepada malaikat termasuk rukun iman yang berapa? Yang kedua. Jadi itu tadi jawaban dari Korita, yaitu tentang iman kepada malaikat. Baik, apakah ada pertanyaan lagi anak-anak? Oh ya, Rizky. Apa Ki? Agak keras. Apa sih? Apa bedanya Bang? Apa bedanya malaikat dengan setan? Oh ya, bagus. Apa ada yang bisa menjawab? Anak-anak, apa bedanya malaikat dengan setan? Oh, dari video tadi, masa tidak ada yang tahu? Jaki, tahu? Ya, jawab Jaki. Agak keras. Malaikat adalah makhluk gaib yang dibuat dari nur atau cahaya. Nah, bagus. Kalau setan? Adalah makhluk gaib yang selalu membangkang omongannya Allah. Oh, bagus Jaki. Jadi, pasal 19 ya anak-anak, malaikat. Kita bernyanyi sebentar untuk menghafalkan nama-nama malaikat agar lebih hafal. Nah, nyanyinya dengan senyum, jangan ada yang cemburu. Apa tadi tidak sarapan tadi pagi? Sarapan dong. Yo, bersama-sama bernyanyi iman kepada malaikat dan tugas-tugasnya. 1, 2, 3. Malaikat Jibril sampaikan wahyu, jika Mikail membagi rezeki, pencabut nyawa tugas Israel tiup sangka.
tugas kalian kelompok hari ini yaitu terus bagi nama-nama malaikat kalian menggabungkan atau menjodohkan, yaitu tugasnya sambil bermain, yaitu menjodohkan. Jadi berdiskusi secara kelompok kalian ada nama-nama malaikat dan juga tugas-tugasnya seperti yang terus berikan tadi kertasnya ya anak-anak. Kalian tahu kan nama-nama malaikat dan tugas-tugasnya, yaitu ditulis terus dijodoh-jodohkan. Jadi malaikat Jibril tugasnya apa, malaikat Mikail tugasnya apa, begitu. Nanti setelah kalian selesai, kalian perwakilan kelompok maju ke depan untuk menjelaskan hasil tugasnya masing-masing. Kalian paham? Bagus. Kalau kalian paham, yaitu silahkan dikerjakan. Bagaimana anak-anak? Apakah ada kesulitan? Kalau tidak ada, lanjut dikerjakan. Jangan ramai. Yaitu setelah tadi berdiskusi, ketua kelompok maju ke depan untuk membaca hasil tugasnya. Kelompok Floreta dan Dinda, yo, dua anak maju ke depan bersama-sama. Coba ingat nama malaikat dan tugasnya di sini. Menghadap ke teman-temannya. Satu membaca nama malaikat, yang satu membaca tugasnya. Benar, yaitu 5 saja. Nanti yang lain juga 5, yo. 5 malaikat yang keras, tidak. Malaikat Jibril bertugas menyampaikan wahyu kepada nabi dan rasul. Bagus. Malaikat Mikail bertugas membagi rezeki untuk makhluk. Malaikat Malik bertugas menjaga nafkah. Malaikat Ridwan. Nah, tapi setelah kalian mengerjakan tugas secara kelompok, yaitu anak-anak, tahu nggak kalian yang kalian pelajari iman kepada malaikat, apakah hubungannya dengan kehidupan sehari-hari di rumah? Apakah Anda tahu hubungan antara iman kepada malaikat dengan kehidupan sehari-hari di rumah? Sudah ada yang tahu? Hubungannya banyak sekali. Kalau kita iman kepada malaikat, salah satunya hati kita terdorong untuk menjadi lebih baik beribadah kepada siapa? Kepada Allah, karena yang menciptakan malaikat Allah. Terus gemar melakukan perbuatan-perbuatan yang baik karena kita iman kepada malaikat. Sekian anak kepada di pelajaran Allah hari ini, yaitu dapat disimpulkan bahwa bahwa bagaimana iman kepada malaikat termasuk rukun iman yang kedua. Terus hikmah iman kepada malaikat yaitu yang pertama, hati kita menjadi tenang, terus perasaan nyaman, terus bagaimana gemar melakukan perbuatan yang baik agar terhindar untuk melakukan perbuatan yang buruk, karena perbuatan-perbuatan yang kita lakukan yaitu dicatat oleh malaikat-malaikat Allah kita. Baik anak-anak, itu tadi pelajaran hari ini. Sebelum kita selesai untuk pelajaran hari ini, tugas kalian di rumah yaitu kalian menghafalkan satu persatu tugas malaikat dan juga bagaimana tugas-tugasnya, nama malaikat dan juga tugas-tugasnya.
dan kalian kembangkan dalam kehidupan sehari-hari kalian. Jadi tentang bagaimana cerita kalian di kehidupan sehari-hari beriman kepada malaikat siapa. Nah begitu ya anak-anak. Nah, sekian pelajaran hari ini. Apabila waktu banyak kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kelas